Salut les gars. Comme vous pouvez le voir, je suis dans le sud, en train de redévorer ma pièce de théâtre préférée, celle qui m'a fait tout commencer. Marius, de Marcel Pagnol. Et j'aimerais vous partager une scène que j'aime beaucoup, entre Fanny et Marius. Mais avant ça, je vais vous faire un petit résumé. Marius, un jeune homme tenant un bar avec son père sur le vieux port de Marseille, fou amoureux de Fanny, une jeune femme qui vend des coquillages. Mais une chose fait barrage à cette romance. Un besoin qui va bien au-delà du rivage. Marius, dis-moi ton secret, et je te jure devant Dieu que personne ne le saura jamais. Fanny, je ne veux pas rester derrière ce comptoir toute ma vie, à rattraper la dernière goutte ou à calculer le 4e tiers pendant que les bateaux m'appellent sur la mer. Ah bon? C'est Piquoiseau qui t'a monté la tête? Non, il y a longtemps que cette envie m'a pris, bien avant qu'il vienne. J'avais peut-être 17 ans, et un matin, là devant le bar, un grand voilier s'est amarré. C'était un 3 mâts franc qui apportait du bois des Antilles. Un bois qui était noir dehors et doré dedans, qui sentait le camphre et le poivre. Il arrivait d'un archipel qui s'appelait les îles sous le vent. J'ai bavardé avec les hommes de l'équipage quand ils venaient s'asseoir ici. Et ils m'ont parlé de leur pays. Ils m'ont fait boire du rhum de là-bas, un rhum qui était très doux et très poivré. Et puis un soir, ils sont partis. Alors je suis allée sur la jetée. J'ai regardé le beau 3 mâts qui s'en allait. Il est parti contre le soleil. Il est allé vers les îles sous le vent. C'est ce jour-là que ça m'a pris. Marius, dis-moi la vérité. Il y avait une femme sur ce bateau et c'est elle que tu veux revoir. Mais non, tu vois, tu peux pas comprendre. Alors ce sont ces îles que tu veux connaître, les îles sous le vent. J'aimerais mieux ne jamais y aller pour qu'elles restent comme je les ai faites. Mais j'ai envie d'ailleurs. Voilà ce qu'il faut dire. C'est une chose bête, une idée qui ne s'explique pas, j'ai envie d'ailleurs. Et c'est pour cette envie que tu veux me quitter? Ne dis pas que je veux, parce que ce n'est pas moi qui commande. Lorsque je vais sur la jetée et que je regarde le bout du ciel, je suis déjà de l'autre côté. Et si je vois un bateau sur la mer, je le sens qui me tire comme avec une corde. Ça me serre les côtes, je sais plus où je suis. Toi, quand nous sommes montés sur le pont transborder, tu nous ai pas regardé en bas, tu avais le vertige, il te semblait que tu allais tomber. Eh bien moi, quand je vois un bateau qui s'en va, je tombe vers lui. Mais ça, c'est pas bien grave, tu sais, c'est des bêtises, des enfantillages, ça te passera tout d'un coup. Elle ne le croit pas. C'est une espèce de folie, ah oui, une vraie maladie. Peut-être que c'est le rhum des îles sous le vent que ces matelots m'ont fait boire. Peut-être qu'il y a de l'autre côté de la mer un sorcier qui m'a jeté un sort. Eh, ça paraît bête ces choses-là, mais ça existe. Et souvent je me défends. Je pense à toi. Je pense à mon père. Ah, et puis ça siffle sur la mer et me voilà partie. Fanny, c'est sûr qu'un jour ou l'autre je partirai, je quitterai tout comme un imbécile. Alors je peux pas me charger de ton bonheur si je te la gâche, ta vie. Si tu ne me veux pas, c'est déjà fait. Mais non, tu es jeune, tu m'oublieras. Ah, ça te plairait que je ne t'aime plus? Malheureusement, c'est pas possible. Marius, depuis un quart d'heure, nous disons des bêtises. Finalement, tu veux être marin, et bien sois marin, c'est un métier comme un autre. Oui, mais moi, ce n'est pas comme Escartefigue ou comme ceux des chalutiers. Moi, ma folie, c'est la Chine, l'Australie, les Amériques. Et d'être la femme d'un vrai marin, ce n'est pas une vie. Mais si tu veux, ce sera la mienne. Tu m'aimes tant que ça? Plus que ça? Nous en reparlerons demain matin. Si je rentre trop tard, les voisins le diront à ma mère. Alors au revoir, Marius. Tu ne m'as pas dit si tu m'aimes. Mais je t'aime, c'est la vérité. Quoi qu'il arrive, je t'aime. Tout d'un coup, il me semble que si je te quitte, je ne te reverrai plus jamais.